Абон ӕппӕт Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц нӕ адӕмы иууыл кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – Рекомы дзуары бон. Цъӕйы комы абон ӕрӕмбырд сты адӕм Ирыстоны алы ӕмӕ алы къуымтӕй, цӕмӕй табу скӕной ацы сыгъдӕг дзуарӕн. Алыхуызон кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ цыдысты суанг изӕрмӕ. Ардӕм куыд цӕгатӕй, афтӕ алы аз дӕр бацӕуынц Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Уый тыххӕй ма мах иу адӕм стӕм, нӕ дзуӕрттӕ дӕр иу сты ӕмӕ нӕ куывтытӕ дӕр, нӕ цинтӕ дӕр ӕмӕ нӕ рыст дӕр. Рекомы дзуары стыр тыхыл дызӕрдыг ничи кӕны. Ацы дзуары бын алы аз дӕр уыйас адӕм вӕййы ӕмӕ дзы къух бакӕнӕн дӕр нӕ вӕййы. Ацы аз дӕр ӕндӕрхуызон нӕ уыд. Ардӕм чи рбацӕуы, уыцы адӕмӕй алкӕй дӕр фидарӕй уырны, ӕмӕ куы скува сыгъдӕг Рекоммӕ, уӕд ын бакӕндзӕн ӕгӕрон ӕххуыс. Рекомы дзуары ӕгъдӕуттӕ бирӕ сты. Ацы алӕмӕттаг зӕххы гӕбазыл бынат нӕй карз нозтӕн ӕмӕ хӕрам ныхасӕн. Ацы ран ӕнӕзонгӕ адӕм дӕр ӕрбангом вӕййынц ӕмӕ кӕрӕдзийӕн дзурынц арфӕйы ныхӕстӕ. Ацы ранмӕ ссӕуын кӕмӕн бантысы, уыцы адӕймагӕн ӕнустӕм дӕр йӕ зӕрдӕйы баззайдзӕн ацы зӕдбадӕн бынат. Ацы бынатмӕ сылгоймӕгтӕ нӕ цӕуынц, цӕуынц нӕлгоймӕгтӕ урс дарӕсы ӕмӕ бӕгъӕввадӕй. Сылгоймӕгтӕн дзуармӕ ӕввахс ис сӕхи бынат, Мады Майрӕмы кувӕндон. Ацы алӕмӕттаг бынатмӕ чи цӕуы, уыцы адӕмы нымӕц бонӕй-бон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕмӕ уӕд дзуары хорзӕхтӕ дӕр алкӕй хӕдзары дӕр кӕнӕд бонӕй-бон фылдӕрӕй-фылдӕр. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд абон.